Бур ӝытэн! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Ижкарысь урамъёсын тулыс. Солы луыса сюресъёс вылын секыт. Ву тымиське, кошкыны уг вормы. Югдурез уг вошты уйлы быдэ карысь тросэн поттэм лымы но. Сӥлы каризы Быдӟым ожын быремъёсты но туала геройёсты. Шоркарын атыкай музъеммес утисьёсты данъян нуналлы сӥзем ужрад ортчиз. Александр Бекузинэз тодматӥзы йӧскалык лыдӟиськоннилэн ӵектосэныз. Юрт туж зол воштӥськыны кулэ. Пырон азяз бадӟым юбоос, куать этаж но пиялалэсь борддоръёс. Нош гуртъёсысь спортсменъёс Якшур-Бӧдья черкогуртэ толшудонъёсы дырто. Старт азьын Роман Вагинов Вавожысь командалэсь малпанъёссэ тодӥз. Шуныт куазь но зор-кот Ижкарысь урамъёсын шуръёс кылдытӥз ни. Синоптикъёс пусъё: тулыс арнялы вазьгес дорамы вуиз. Солы луыса сюресъёс вылын секыт югдур кылдэмын. Ву тымиське, кошкыны уг вормы. Коммунальной службаос ву кошконо гумыосты сузяны азьлогес ик кутскизы. Озьы ик Ижкар урамъёсысь утялтыны тыршо лымыез но. Транспортъя кар управленилэн ивортэмезъя, уйлы быдэ ульчаосысь 4 сюрс тонна пала лымыез кар сьӧры потто. Озьы ке но, Ижкар урамъёс туннэ автомашинаосын тымиськемын вал. Пушкин но Лифинцев нимо сюрес вожын светофор пуктэмын луоз, нош со вӧзысь пешеходъёслы чаклам сюресэз выжон интыез ворсалозы. Чапак татын арня талэсь азьло кык муртэ автомашина шуккиз. Кышномурт та интыын ик улонысь кошкиз, нош 6 аресъем пиез эмъяськонние сюриз. Карын улӥсьёс та учыр бӧрсьы выльысь ӝутӥзы Пушкинской ульчалэн та интыяз светофор пуктыны курыса. ГИБДД-ын та куронэз умоен лыдъяло. Инспекторъёс пусъё: кар кивалтэтлы трос юанъёс пешеходъёслы сюрес вамен потон интыез кулэезъя тупатонэн. Со сяна, ульчаос лымылэсь но туж урод сузямын. Солы луыса та толэзь ӵоже 22 авариос пусъемын. Кар кивалтэтын куронъёсты кылӥзы. Пушкинской но Лифинцева сюрес вожын светофорез куартолэзе пуктыны чакламын. Нош солы матысь сюрес вамен выжон интыез южтолэзе ворсалозы. Пырон азяз бадӟым юбоос, куать этаж но пиялалэсь борддоръёс. Таӵе луыны кулэ выльдэм элькун библиотека. Бадӟым уж борды вуоно арын басьтӥськыны чакламын, нош быдэстыны кык ар куспын. Тодады вайтом, куать ар талэсь азьло юртэз кышкыттэмлыкъя куронъёсты тупамтэез сэрен пытсазы. Вань книгаос, архив ёзэтъёс Ижкарысь кӧня ке пӧртэм интыосы выжтэмын. Туннэлы библиотекаез выльдонъя ӵектос дасямын ни. Сое юнматон вылысь ортчоно на эскеронъёсты, экспертизаез. Александр Бекузин азьланьтоз. Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни пуктэмын 1956-тӥ арын. Туннэ нуналлы нош со быдэсак буш, малы ке шуоно вань книгаос пӧртэм интыосы нуллэмын, али соос куать пӧртэм интыосын ужало. Та люкетэз быдэсак кельтэмын луоз, кудӥз потэ Советской ульча пала, нош таиз, пушкысез, быдэсак куашкатэмын луоз но выльысен пуктэмын, но ӝутэмын луоз ни со паськытаса. Бур палаз но паллян палаз ватсаськоз на 5 метр. Лэсьтӥськисьёслэн ӵектоссыя, юрт паськытам сяна ӝужытгес но луоз на, куать этаж лэсьтыны чакламын. Воштӥськытэк кылёз юртлэн азьпалэз, фасадэз гинэ. Со сьӧры ӝутэмын луозы ватсаса этажъёс. Юртлэн луоз интыямез и книжный фонд татчы ик луоз, и калыклэн ужан интыосыз тоже, татын читальный зал но мукет сыӵе сэрегъёс ужаны луоз лэсьтэмын выльысь сямен уже туннэ нуналлэн куремезъя. Ог ӝыны даур талэсь азьло лыдӟиськонниез пуктыку 500 сюрс книгалы инты чакламын вал, нош туннэ соос миллион но ӝыны лыдъясько. Валамон, выль проект ужъюртлы тросгес инты чакланы кулэ. Одно ик милям одӥгез сыӵе куронмы вал, что со интыос, инты тросгес луыны кулэ. Но жаляса верано, со туж трослы, конечно, трос уз луы, малы ке шуоно интыос, тани татын инты со туж ик трос ӧвӧл, озьы ик но малпаськомы, кыӵе ке но, может, милям луоз юрттӥсь юртмы, кытын ми возьыны быгатом кыӵе ке но тани, ну, сое ми шуиськом депозитарный фонд. Йӧскалык лыдӟиськонниез выльдонъя чурыт кылзэ вераз Элькун тӧро. Ужъёсты одно ик быдэстоно. Со понна кутыны чакламын Михаил Калашников вордӥськем дырысен 100 ар тырмонэз пусъёнлы висъям коньдонэз. Проектлэн оглом дуныз 600 миллионлэсь ятыр. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 87 миллион манет вуоз туэ сирота но анай-атайтэк будӥсь нылпиослы улон инты сётон понна. Уксё федерал бюджетысь висъяськоз. Дышетонъя но наукая министерство ивортэ: сиротаослы улон инты лэсьтыны туэ элькун бюджетын 200 миллион манет чакламын. Кылем арын 200 пиналъёслы улонни сётыны луиз. Элькун бюджет со понна 230 миллион манет висъяз. Эшшо 70 миллион манет вуиз на федерал коньдэтысь. Туэ коркаос лэсьтыны чакламын Глазовысь, Алнашысь но Кизнерысь сиротаослы. Нош вуоно арын Ижкарын, Можгаын, Пичи Пургаын но Играын квартираос лэсьтозы. Быдӟым ожын быръемъёсты но туала геройёсты сӥлы каризы Ижкарысь опера но балетъя театрын. Отын атыкай музъемез утисьёслэн нуналзылы сӥзем ужрад ортчиз. Ветеранъёсты но туннэ службазэс нуись ожгарчиосты праздникен ӟечкылаз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Элькун тӧро ӟечкыланъёсын вазиськиз нырысь ик Быдӟым ожысь ветеранъёслы, фронт мышкын тыршемъёслы, туала улонын кылдылӥсь ожмаськонъёсы пыриськемъёслы. Вунэтэмын ӧй вал егитъёс но, али Россия армиын службазэс нуисьёс. Праздник 23 февраля отмечают у нас в каждой семье, в каждом трудовом коллективе, школах и дошкольных учреждениях. Сложилась добрая традиция, что вместе с ветеранами и военнослужащими, прошедшими школу армейской закалки, мы поздравляем в этот день и тех, кому ещё только предстоит встать в солдатский строй. Ӟечкыланъёс бере Элькун тӧро туннэ улонысь геройёсты орденъёсын но медальёсын данъяз. Константин Огурцов 2016-тӥ аре выжон уе эшеныз ӵош ӝуась квартираысь быдэс семьяез поттыны юрттӥз. Воргоронэз «За отвагу на пожаре» медален пусйизы. Ми мыным отчы, адӟиськом, учкиськом отын, это, дым, ӵын потэ. Ми квартираям пырим и начали вытаскивать отысь анаез, кык пиналъёс вал, ми потӥм только одӥгзэ. Дорез, шаерез, быдэс кунэз гажан, яратон мылкыд пыӵатон ласянь туннэ трос ужа Николай Кузнецов. Ачиз со Китай кунгож дорын службазэ ортчиз. Тросгес мед луозы сыӵе бадӟым ужрадъёс, праздникъёс, кудъёсыз вань калыкез огазеяло. И вань калыклы кыӵе ке но мылкыдзэ ӝуто, азьланяз но, асьме Россиез утёно, удмурт шаермес утёно, и котьку но со мед луоз ми Быдӟым оже ветлэмъёсъя, ветлэмъёслэсь эстафетазэс киямы басьтӥмы. И со эстафета азьланяз но мед луоз. Нош азьланез уз луы кошкем аръёсты вунэтӥмы ке. 73 ар ортчыса, данъетэз шедьтэмын вал Быдӟым оже пыриськем солдатлэн. 45-тӥ арын бырем Алексей Булычевлэсь наградазэ басьтӥз пиез. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмуртия» телеканал шаерысьтымы кабельной операторъёслэн 21-тӥ кнопказы интыяськоз. Со сярысь пуктэт кутэмын Роскомнадзорлэн Москваын ортчем кенешоназ. Нош солэсь азьвыл нимысьтыз вожвылъяськон радъямын вал. «Удмуртия» телеканаллы дурбасьтӥзы конкурс ӧрилэн вань ёзчиосыз. Табере федерал катрадлыкъя улосысь ваньмыз кабельной операторъёс «Удмуртия» телеканалэз 21-тӥ кнопкае интыяны кулэ луозы. 20 кнопкаос со нырысетӥысен 20-тӥос со федеральный каналъёс, нош 21-тӥез луоз асьмелэн «Мынам Удмуртие» телеканалэн. Со ужалоз Удмуртиын гинэ, но со паськытгес вӧлмемын элькунысьтымы ваньмаз сямен ик каръёсын операторъёс асьмелэн ужало ке, соос пыр вуттылэмын луоз асьме телерадиокомпанилэн адӟытонъёсыз, озьы ик со сяна асьмелэн 170 пала гуртъёсын но посёлокъёсын учкыны луонлык кылдытэмын луоз асьме программаосмес. Удмуртиын пӧртэм выжы калыкъёслэн ужпумъёссыя ужаны быгатӥсь журналистъёсты дасянъя школа ужаны кутскиз. Туэ усьтэм курсъёс кыкетӥосыз луо ни. Эшъяськон юртэ люкаськылӥзы школалэн выль дышетскисьёсыз. Нырысетӥ урок сётӥзы пӧртэм выжы калык огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы. Школа выжы калык куспо журналистика Россия гидилэн проектэз луэ. Валтӥсез малпан — калык кусыпъёсты шонер, нокинэ ултӥятэк гожтыны быгатӥсь журналистэз дышетон, йӧскалык политикая юанъёсты валан, пӧртэм Россия улосъёслэсь аспӧртэмлыксэс лыдэ басьтон. Та пуштросо лекциос лыдӟыны чакламын куинь толэзьем курсъёсын. Туэ усьтэм школаын тодон-валан басьтозы 17 егитъёс. Удмуртиын трос калыкъёс уло, соин тодыны кулэ, кызьы соос взаимодействовать каро, и чтоб Удмуртиын межнациональный конфликтъёс медам луэ. Тодматыны пӧртэм культураосты ог-огенызы, но ӵошатыны соосты. Ватсалом на, дышетскемзы бере студентъёс сертификатъёс басьтозы. Нырысетӥез занятие Удмурт кун университетын вуоно арняе ортчоз. Удмурт кылэз дорысь потытэк дышетыны луонлык кылдытэмын. «Тангыра» сайтын онлайн-курс ужзэ мытоз куинетӥ южтолэзе. Со дырозь удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс гожтӥськыны, регистрациез ортчыны кулэ. «Тангыра» сайтын та дыре 20 видеоурокъёс интыямын, котькудӥз пӧртэм улон учыръёслы тупамон. Тодматскон, ачид сярысь вераны быгатон, ваньмон дырез пайдаё ортчытон. Видеоурокъёсты али ик адӟыны луэ ни, нош курсъёс кутскем бере юрттэт басьтыны луоз дышетскисьёслэсь но. Ольга Стрелкова вебинар форматъя лекциос лыдӟоз, нимысьтыз валэктонъёс дорысь уж сётоз. Максим Вылегжанин уз быгаты дунне чемпионатэ пыриськыны. Ӵошатсконъёс ӵуказе Лахти карын усьтӥсько. Лозаннаысь суд Россиысь куать спортсменъёсты калык куспо вожвылъяськонъёсы лэзёнтэм вылысь пуктэтэз воштытэк кельтӥз. Тодады вайтом, соосты янгыше уськыто допингез кутэмен. Та шугъяськытӥсь иворен ӵош вань шумпотӥсез но. Быдэс элькунысь гурт спортсменъёс Якшур-Бӧдья черкогуртэ дырто. Отын тол шудонъёс ортчозы. Та стартъёслы шаерамы котьку рос-прос дасяське. Озьы туэ Бӧдьяын выльдэмын база, ӝутэмын конькиен ворттылӥсьёслы каток. Кызьы дасясько гуртоос та олимпиадалы, Вавож ёросысь спортсменъёсын пумиськылӥз Роман Вагинов. Вавож ёрос командаын бадӟым осконзы куасэн бызьылӥсьёслы. Азьвыл аръёсы соос эстафетаын нырысетӥ инты басьтылӥзы ни. Туэ но тани соос рос-прос мед дасяськозы шуыса, кык-куинь арнялы спортсменъёсты быдэсак колхоз ужлэсь мозмытӥзы. Эстафетаын, так, кылем арын ньылетӥ кылимы, солэсь азьло нырысетӥ басьтӥм вал. Но озьы ик туртӥськом, озьы ик пятёркае пыром дыр, малпаськисько. Ну, нырысетӥ инты. Нырысетӥ инты туртӥськом басьтыны но, как говорится, и лучше синица в небе, чем журавль, как говорится, вот. Ми вите пырыны туртӥськом. Одӥгез гинэ сюлмаськытэ: шудонъёс ортчыку куазь туж шуныт возиськоз, нош кот лымы вылтӥ бызьыны секыт. Мазь если подобрать карим ке, то думаю, что умой бызём. А если подобрать ӧм каре ке, то шуг луоз. В прошлом году ма второе место сам возрастом занял, басьтӥ вал. Нырысетӥ интые кин потӥз? Нырысетӥ интые милям Балезинский. Куасэн бызьылӥсьёс сяна, командае озьы ик пыро хоккеен шудӥсьёс, но туэ соос финалэ потыны ӧз быгатэ. Гурт шудонъёсы учкисьёс чотын гинэ мынозы. Озьы ик нырысьсэ зарни медальёс понна нюръяськоз нылъёслэн баскетбол командазы. Со сяна, лыжный гонкиын, полиатлонэн, шашкиен и спортивный семьяос, и соревнования руководительёслэн. Сыӵе видъёсын. Значит, туэ, ну, настрой, как всегда, милям боевой, шуом. Весяк оскиськом, то, что милям спортсменъёс умой выступитьтозы. Нырысетӥ инты понна вавожъёс гурт шудонъёслэн кузёеныз Якшур-Бӧдья ёросэн нюръяськозы. Озьы ик шарканъёсын но алнашъёсын. Гуртоослэн тол олимпиадазы кутскоз ӵуказе, кыстӥськоз со 25-тӥ тулыспалозь. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуись шутэтскон нуналъёслэн эшшо одӥг тодметсы — Вӧйдыр. Туэ элькун шулдыръяськонъёс Сарапул ёросысь Сигаево черкогуртын ортчозы. Нош отчы мыныны быгатымтэ муртъёс Ижкарысь шор площадьын яке Лудорвай музей-заповедникын ческыт мыльым сиыны, шулдыръяськонъёсы пыриськыны быгатозы. Татын ик удмурт шӧмын толэз келяны ӵекто. Ортчемзы пӧртэм пумо шудонъёс, арган улсын эктонъёс. Праздник мылкыд кузьмалозы коллективъёс но. Татын ик Масленицалэсь сульдэрзэ сутозы. Шулдыръяськонэз ортчытыны уз люкеты куазь но, пусъё синоптикъёс. Тол но та нуналъёсы кадь уз пельты, буйгатскоз, зор-кот но ӧжытэнгес усёз. Нош термометръёс нуназе 3 градус шуныт возьматозы. Соин ӵош кузь сюрес вылэ потӥсьёсты спасательёс эскериськыны куро: трассаос вылын лымы букоос, интыен-интыен йӧ валег луыны быгатоз. Нош ГИБДД-ысь инспекторъёс та кузь шутэтскон нуналъёсы выльысь водительёсты эскерозы. Та уж котьку сямен руль сьӧрын шӧмаськем муртъёсты шараянэн герӟаськемын. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз та вакчи арняысь берпуметӥез ужан нунал. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бере вордӥськонэ ӝыт. Ӟеч луэ.